Claro, listo, sí. Que se el puede ver eso. ¿Qué es? Абсолютная война. Mulla läheb välja siin. Saseme koos. Vaata. See on kaks tükki. On kolm tükki. Vaata. Nii, valmis või? Jah, väga. Üks, kaks, kolm. Teed jõud. Ma saad ühe. See on ühe pagadi sõnud. Tundub tõest kaunik. See on, said selga või? Nüüd teevad ainult tead. Läheb. Mis asja? Ära punki lase. Või lase punki, lase punki. Pigem ta peaks kaugema olema. Surnud! See on ennast ilmida. Tere! Katkus meister räägi reist.